ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu bangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu bangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala kopipe, ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu bangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke enisibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndimsihle Bonani, andihamba ndedwa ndihamba nalo Mkhonzi. Bawo masibulise komama utata ubhuti nakontangandini nakuye wonke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje ngoKristu Nkosi yethu, amen. Igama lam ke ndingu-Anelo Kamnguni. Masithembe ukuthi sohlala sonke de ibe lela xesha lethu lokugoduka. Ewe ke tata, masivule inkonzo yethu yanamhlanje ngomthandazo. Bawethu wasezulwini, yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, kutshoneni kwelanga Thixo wethu unamandla, siza phambi kobuso bakho ngokuzithoba. Thixo wethu unamandla, sisazi Thixo ukuba ngenxa yokwenza kwethu Thixo asifanelwanga kukuma phambi kwakho, kodwa ke Thixo sinethemba lokuba wena uyawumamela umthandazo nowomoni Thixo wethu unamandla, ngoba wena unguThixo onothando olungapheliyo, unguThixo onenceba engazange yaphela. Thixo wethu unamandla, uthando lwakho Thixo wethu luhlala lusithe wambu Thixo wethu, naxa thina singaluqondi Thixo wethu unamandla. Amathuba Thixo amaninzi siziqonda xa singapha kwengxaki Thixo wethu, into yokuba kwiindawo besikuzo besikhuselwe luthando lwakho, besikhuselwe nayinceba yakho Thixo wethu unamandla. Sithi ke Thixo xa siyiqonda loo nto Thixo wethu, siyazi into yokuba ibinguwe Thixo ebekunye nathi kwezo meko besikuzo Thixo wethu. Yiloo nto namhlanje sisiza phambi kobuso bakho sizithoba Thixo wethu unamandla, sisiza sinemibulelo Thixo wethu unamandla, kananjalo Thixo sisiza sinezicelo Thixo wethu unamandla, ngoba Thixo selusikhusele Thixo ezintweni ezininzi Thixo wethu unamandla. Kukho izinto eziluxinizelelo Thixo wethu unamandla ezingqondweni zethu Thixo wethu nasemagxeni ethu Thixo wethu unamandla, ngoba Thixo indlela emhlabeni Thixo wethu ingcwele inde Thixo wethu unamandla. Kunjalo nje Thixo wethu amathuba amaninzi Thixo simane sibone ngathi Thixo indlela ayihambeki Thixo wethu unamandla. Kuthi Thixo sesinamandla Thixo into yokuba ngoku ndiza kuyihamba le ndlela, kodwa Thixo inzingo Thixo wethu zomhlaba Thixo wethu zisibethe siwe ngamadolo Thixo wethu, kube nzima nokuphakama Thixo wethu unamandla. Sithi sakujonga emva Thixo wethu kube kude ngemva, sithi xa sijonga ngaphambili Thixo wethu unamandla kungabonakali apho siya khona, ngoba Thixo wethu ihlabathi lisibethe sacimela Thixo wethu, kwade kwavaleka namehlo Thixo wethu oyingcwele. Kuthi Thixo wethu xa kunjalo Thixo wethu sibone into yokuba akukho nasizathu Thixo wethu sokuphakama Thixo wethu oyingcwele, sizame ukuya ngaphambili Thixo wethu onamandla. Ngoko ke Thixo sithi sele siwile Thixo wethu, siwe ngesifuba phantsi Thixo wethu, kunzima ukuphakama Thixo wethu, sicele inceba yakho Thixo wethu, sikwezo ndawo siwe sikuzo Thixo wethu namandla, siphelelwe ngamathemba Thixo wethu oyingcwele. Nangoku Thixo wethu sithandaza Thixo kuba emakhayeni ethu sasifundiswe into yokuba xa kukubi masithandaze Thixo wethu. Sicela usive Thixo wethu, sele umthandazo Thixo wethu oyingcwele ungenalo kwa ithemba Thixo wethu oyingcwele, kodwa ngenxa yokuba abazali basifundisa into yokuba xa kukubi sesikhwaze kuwe Thixo wethu, ngoba abanye bethu Thixo wethu abanazo indawo zobalekela Thixo wethu oyingcwele. Kukho abantu Thixo
abathi kakunzima Thixo bafonela abantu abasezindaweni Thixo wethu into yokuba mabancedwe, kodwa abanye bethu Thixo wethu xa kukubi Thixo wethu kunjalo nje akuzukujika kube kuhle Thixo wethu engcwele. Ngoko ke Thixo siphosa lo mthandazo ngenxa yabo bantu Thixo wethu engcwele. Xa kukubi Thixo wethu kubi Thixo wethu, xa kungalungi kubo Thixo wethu engcwele, akulungi kubantu abaninzi Thixo wethu. Sithandazela Thixo abantu ekubekwe amathemba kubo Thixo wethu, emakhayeni abo Thixo wethu engcwele, nakwiindawo abahlala kuzo Thixo wethu onamandla, ngoba Nkosi wonke omnye umntu Thixo uzamile wabethakala Thixo wethu endleleni. Ngoko Thixo wethu ngokuthi akujonga Thixo wethu abone into yokuba baninzi abantu abanokwenzakala Thixo xa kunokuncama naye Thixo wethu onamandla. Ngoko Thixo sehlisa Thixo igazi lakho phezu kwabo Thixo wethu, kwenzele Thixo kuncedakala into eninzi Thixo wethu onamandla, ngoba Thixo kukho isizukulwane esizemva kwethu Thixo wethu. Kunjalo nje Thixo isizukulwane esizemva kwethu asifani nathi Thixo wethu, ngoba thina Thixo sikhule noko inkonzo siyibona into yokuba yindawo ehanjwayo Thixo wethu, kodwa ngoku siphila kwixesha apho Thixo into engathi ibaliswa kwakunye nehistory Thixo, into yokuba kwakumane kusiwe enkonzweni Thixo wethu kweli khaya. Ngoku ayisabonakali loo nto Thixo wethu engcwele. Ngoko ke Thixo sithandazela into yokuba nokuba mhlawumbi ke Thixo abantu abasayi etyalikeni, kodwa kungasuki into yokuba kukhona uThixo kuthandazwa kuye, ngakumbi Thixo wethu xa kuphele amathemba, ngoba amandla akho Thixo wethu engcwele abonakala ngakumbi xa awethu amacebo engasasebenzi Thixo wethu. Sikuthembile ke Thixo into yokuba Thixo wena uyasiva, kunjalo nje izingqala Thixo wethu ezisentliziyweni zethu wena Thixo uyazazi into yokuba zisukela phi Thixo wethu. Xa kuzawubeka ilizwi lakho Thixo wethu engcwele, yanga Thixo lingangabuyeli kuwe lilambatha Thixo, yanga Thixo xa liphuma emlonyeni womkhonzi wakho Thixo wethu lingaba liphefumlelwe nguwe kwasekuqaleni Thixo wethu, kwenzele nezi zinto esizithandazelayo Thixo wethu namandla zivakale zisenzeka Thixo wethu, ngoba wena kuqale kwasebenza wena kuqala phambi kokuba kuthethe umkhonzi wakho. Sikuthembile ke into yokuba uyawuhlala nguThixo wethu ngoku nangonaphakade. Amen. Bawa wethu osezulwini mangiphathwe
ukuba ke uyaqala ukusijoyina ngoku siyakwamkela kwicawa yabantu abangacawiyo. Ufika ke emveni kokuba sisanda kuyivula inkonzo yethu yanamhlanje. Ukuba ke ungumuntu ongekanikeli, sicela umnikelo bazalwane. Umnikelo wethu ke ukucofa nje usubscribe. Ukuba somcofile ke wena usubscribe, ucofe ulike. Ukuba ukamcofa usubscribe, ucofe usubscribe, ucofe no like. Ukuba ke uyaqonda into yoba bakhona abantu ekumela bayibukele le nkonzo, ucofe ushare. Emveni koko ke uzuthi kwindawo ohamba kuzo umane ubachazela abantu into yokuba icawa yabantu abangacawiyo iyeqhuba rhoqo ngecawa yentsimbi yesihlanu apha ku-YouTube. Iba ndim ke ndihamba kwakunye nalomkhonzi uzasichazela into yokuba sizawuyaphi xa sisiya emazweni ethu namhlanje. Bawo kutheni unwabe kangaka nje namhlanje? Hayi bawo, Bawo, siyacela ke abantu basilinde kule ncwadi yokubhalwa ngugqirha uLuka isahluko sesishumi elinanye ivesi leya yesihlanu nezilandelayo. Luka chapter 11 verse 5 nezilandelayo. Emveni kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguLuka isahluko se-11 kwivesi yesi-5 uye kutsho kwivesi ye-13 phantsi kwesihloko esithi umzekeliso womhlobo ebusuku. Luka chapter 11 verse 5 kutsho ku-13 umzekeliso womhlobo ebusuku. Sifundeka ke ngolu hlobo. Wathi kubo, nguphi na kuni ongathi enomhlobo aze aye kuye phakathi kobusuku, athi kuye, sihlobo, ndiboleke izonka zibe 3, kuba ke umhlobo wam uphambukele kum eseluhambeni, ndaye ndingenanto ke ndingayibeka phambi kwakhe. Aze asuke lowo ungaphakathi aphendule athi, musa ukundaphula, seluvaliwe ucango, nabantwana bam basesililini nam andinako ukuvuka ndikunike. Ndithi kuni, nokuba akayi kuvuka amnike ngokuba engumhlobo wakhe, noko ngenxa yozingiso lwakhe olungenantloni wovuka amnike inani alisweleyo. Nam ndithi kuni, celani nophiwa, funani nofumana, qonkqozani novulelwa. Kuba wonke umntu ocelayo uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana, nalowo unqonqozayo uyakuvulelwa. Ngowuphi na ke uyise uyakuthi unyana akucela isonka amnike ilitye, athi akucela intlanzi amnike inyoka endaweni yentlanzi, athi akuba ecela iqanda amnike unomadodwane? Ukuba ke ngoko nina ningendawo nje, niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo. Wobeka phi na yena uyihlo osemazulwini ukugqithisela ukubapha umoya oyingcwele abo bamcelayo. Lilizwi lenkosi eli eliviwe bubumnyama bubaleke, makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa kwalo ngoku nangona phakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawo siza kuye ke ngoku. Bawo masiphinde sibulise kuye wonke umuntu osimameleyo nosibukeleyo kwiindawo zonke ke abasibukele besimamele bekuzo. Ewe tata. Ngelihle lomvukeli uKristu. Amen. Amen. Bawo sisekwicawe yabantu abangacawiyo bawo. Namhlanje sizokukhuthaza abantu abathi bethandaza kube kungenzeki. Oh tata. Bathi akhonto okanye uThixo lona akaphenduli. Sizothi namhlanje ungayeki ukuthandaza. Okay. Sizothi apha noba mhlambi iminyaka ingakanani na uthandaza. Kodwa namhlanje sizokucingana nawe sisithi ungayeki ukuthandaza. Ewe tata. Mhlambi ukuthandaza kwakho ayiyo into eza kuvula amacango okuthandaza okanye apho bekuvalwe khona. Ewe tata. Kodwa kukungayeki kwakho ukuzawuthandaza. Okanye ulamthandazo udikayo isekwandim lona Thixo. Tata. Thixo isekwandim nanamhlanje. Thixo ndingulowa wayizolo. Thixo awukandilibali. Bawo Isendim nanamhlanje. Isendim nanamhlanje. Noko wothi ngenxa yokuzingisa kwakhe ecela avuke amnike ezo zonke. Bawo ingathi senigqibile ukushubayo okanye ukucacisa lento benifuna ukuyicacisa. Kodwa apha kusemveni kokuba abafundi okanye kusemveni kwesicelo esenzwe ngabafundi bakaYesu. Emveni bana bembonile uYesu ethandaza. Ewe tata. Bembonile noYohane ethandaza. Kwaye abafundi bakaYesu okanye abafundi bakaYohane befundisiwe nguYohane. Ngoku njengamfundisi wabo. Ewe tata. Bacela ukuthandaza okanye bacela ukufundiswa ukuthandaza. Okay. Abahlalise phansi uYesu abafake eklasini yokuthandaza. Tata. Abafake i-injection yamazulu kwenzela ukuthi bohluke phakathi kwabanye abantu indlela yabo yokuthetha noThixo. Ewe bawo. Ngoku ebafundisile lo mthandazo siwaziyo sonke kwaye ndingazukuphinda ndithethe. Emveni koko ubabonisa ke ngoku ukuthi umthandazo lona ngifundisa wona awuzuthandaza namhlanje uphendulwe namhlanje. Kufuneka uzingisile ubenzela ke umzekelo wale ndoda inomhlobo wayo okanye aba bahlobo babini. Omnye ufikelwa ngumhlobo wakhe. Thini ufika umhlobo apha kuyacaca ukuthi wayengalindelwanga ukuba uzokufika. Fika ezinzulwini zobusuku. Njengobana ke sisazi ukuthi xa ufika umuntu noko ufika umnika amanzi ashushu, umnike amaqebengwana adle aphunge amanzi ashushu. Uthi xa ekhangela ke ewardrobe okanye ekhabhathini yakhe thini andinazo ezi zinto. Abaleke akukhumbule ukuthi thini kanene ukhona umhlobo wami endinokuya kuye. Fika ke anqonqoze apho. Anqonqoze nangona ke lo ungaphakathi emazi ukuba ungubani lo ungaphaya. Kodwa unento ayithethayo ukuthi hayi undikhathazela ntoni na ngoba silele mna nabantwana bami. Kodwa
lonto leyo ayamhlupha lona unqonqozayo kwalana. Wathi kuba eyazi ingxaki emkhuphe endlini ngobusuku wadela izinto zobusuku kuba esiza kulomhlobo wakhe waphinda wanqonqoza. Umhlambi lo ungaphakathi akayiphendulanga ngokuqala le nokho, kodwa uphinde xa ephinde enqonqoza kwakhona ephinde enqonqoza kwakhona, wasuka kuba esithi hayi mani lo muntu uzingisile apha ekunqonqozeni, waphakama wamlungiselela ezi zinto ebemlungiselela zona kwinani elo ebezifuna, wamnika ezi zonke. Dada. Wahamba. Kodwa ayibobuhlobo babo obubangele ukuthi makavule. Ayikokwazana kwabo oku kubangele ukuthi makavule, ngoba umbhebhethile mazi ukuthi ungumhlobo wakhe lona, wanabantwana abahle bedinga, kodwa ngenxa yokuthi ezingisile enqonqoza, umhlambi nathi asizukuphendulwa kuba na sithi singamakholwa, singamaKristu, kodwa siza kuphendulwa kuba sizingisa ekuthandazeni. Kuba abahle bedinga uthandaza namhlanje ubonakale ingangathi umthandazo wakho uphelele erufini, kodwa ngomso uphinde uguqe kwakule ndawo inye uthandaza uthi ndisacela nangoku Thixo, bantwana abahle bedinga ndiza kuwe nanamhlanje. Ewe bendizile izolo, kodwa nanamhlanje ndiyaphinda ndiza kuwe, andizukukuyeka. Umhlambi ufane noYakobi lona wayesithi andizukundulula, bantwana abahle bedinga, ngoba uyayazi eyona nto okanye uyayazi eyona nto uyifunayo kuKristu, bantwana abahle bedinga. Kodwa umane unqonqoza ngomthandazo, ngamanye amathuba abe ngangathi uThixo akakuva, akakuboni nokubona, bantwana abahle bedinga. Asuke ancede abantu abasecaleni kwakho, asuke ancede izihlobo zakho, asuke ancede efamilini yakho, asuke ancede abantu omane uzingisa nabo ekuthandazeni unqonqoza, bantwana abahle bedinga. Kodwa wena angakuncedi, ubala iminyaka, ubala iintsuku, ubala inyanga, kungenzeki. Kodwa bantwana abahle bedinga, into esizama ukuyithetha namhlanje yilena, noba umhlambi akaphenduli, bantwana abahle bedinga, awuva okanye awuboni nesayini ingangathi angaphendula uThixo, bantwana abahle bedinga. Kodwa loo nto ayithi sukuncama, bantwana abahle bedinga, ithi loo nto qhubekeka unqonqoza, ungatshintshi nephethini lena yokunqonqoza, kwaye ungatshintshi necango eli unqonqoza kuona, ngoba thina sinayo le nto yokuthi xa kungenzeki imithandazo yethu sibaleke siyonqonqoza kwelinye icango, bantwana abahle bedinga, okanye sibaleke siyonqonqoza kwenye indawo, sitshintshe nephethini lena sinqonqoza ngayo, bantwana abahle bedinga. Kodwa bantwana abahle bedinga, ngalo mthandazo uthandaza ngayo, bantwana abahle bedinga, sizothi ungayeki ukuthandaza, bantwana abahle bedinga. Impendulo yakho iyeza, ayikho sekwane uyathandaza, kodwa isekuzingiseni kwakho ekwenzeni, bantwana abahle bedinga. Ungalitshintshi ixesha lakho lokuthandaza, ubana uthandaza ngo2:10, qhubekeka uthandaza ngaye, bantwana abahle bedinga. Ubana uthandaza uguqa ngamadolo phantsi okanye ecaleni kwebhedi yakho, bantwana abahle bedinga, qhubekeka usenza njalo, nangona impendulo ezi zingabonakali, kodwa qhubekeka uthandaza, qhubekeka uthandaza. Ngamanye amathuba sithi xa sibetha umhlaba udonga sifuna ukuliwisa phantsi, silibetha udonga lisuke udonga lingashukumi, kodwa xa siphinda silibetha okwesibini
nakwelesithathu nakwelesine ihlandlo nakwelesihlanu ihlandlo isuke limane kuvela ikrekana encane bana nabahle bedinga umane ubetha phezulu kwale kreki bana bahle bedinga ulimane linweni ithanda limane linweni ithanda limane linweni ithanda bana bahle bedinga kodwa into endizama ukuyithetha bana bahle bedinga kuyikudonga ojongene nayo bana bahle bedinga sufuna ukubetha kakhulu ngamandla akho bana bahle bedinga mane ubetha bana bahle bedinga umane futhi ubetha nangona kungabonakali into eyenzekayo kodwa lizawude livele ithanda bana bahle bedinga elincinane bana bahle bedinga ekuveleni kwethanda uzungetha amandla bana bahle bedinga umane ubethapho bana bahle bedinga umane ubetha liza kuvuleka livulwa ngumthandazo wakho ungawudeli ke umthandazo wakho ufune ukuwongezelela ngezinto zeliphakathi qhubekeka uthandaza kule ndawo uhleli kuye kodwa into endinqophe ngayo nendiyaziyo liza kuvela ithanda bana bahle bedinga indawo ebezingavuleki bana bahle bedinga amadonga ubujongena nawo abonakale esiwa ngoba uzingisile emthandazweni wakho bana bahle bedinga akusikeleleke uThixo akuthamsanqelise akubabale uThixo angabusithelisi ubuso bakhe abukhanyise ubuso bakhe uThixo phezu kwakho usazingisa uthandaza ngoKristu Nkosi yethu amen Amen.
Ndithi kuni nokuba akayi kuvuka amnike ngakuba engumhlobo wakhe, noko ngenxa yozingiso lwakhe olungenantloni wovuka amnike inani alisweleyo. Masiphinde ke sibulise kubantu bonke abasibukeleyo kwiindawo zonke abasibukele bekuzo. Sibulise kubantu abasimameleyo kwiindawo zonke abasimamele bekuzo. Sekwicawa yabantu abangacawiyo. Silapha ke kwincwadi kaLuka, uLuka 11 verse 8, umzekeliso womhlobo ebusuku. Uthe ke uba uMnguni usemveni kokuba uYesu efundise abafundi bakhe umthandazo. Njengoba uYohane wayesifundisile. Abantu ke abanye badla ngobhedesha ngayo ke la ndawo ba. Njengoba usitsho ke ba ukuthi qatha njengomuntu ke oye axele ngesikolweni. Utitshala pha be-physics ndiye ndibaqaphele into yokuba banendlela abayaziyo into yokuba i-physical sciences zifundiswa ngale ndlela. Kodwa ke ukuze le nto uyifundisayo ipaswe kufuneke abantwana baphendule ngale ndlela. Ngoko ingangathi emveni kokuba uYesu ebafundisile into yokuba umthandazo uqulathe le nto. Kodwa njengoba uthandaza nje nantsi into eza kupasisa. Ngoko zonke ezi zinto ziyi-package yomthandazo. Kufuneke ube kanti ukuze uqiniseke into yokuba uyapasa kufuneke lo mthandazo uhambe kule ndawo. Okanye kufuneka into ethile ungayilibali. Badla ngokuthi ke pha esikolweni ingakumbi mhlambi pha ku-physical sciences leya bathi ukuba uqinisekile mhlambi noba kunge-definitions uqiniseke ngeeformula zakho kwezo definition noko usondele pha ekupaseni iphepha lakho oza kulibhala. Ngoku uYesu uveza loo nto. Andiyazi noba mhlambi uveza iscope into yokuba ewe kona ukuthandaza uza kuthandaza kodwa emthandazweni wakho ungayilibali le ndawo yokuba ungayeki uthandaza. Ewe uyakwazi ukuthandaza kunjalo nje uyazazi nezinto ezithethwayo emthandazweni. Ngoko kuzawufika ixesha bawumnguni ukuthi ndiyithethile yonke into ebekumele ndiyithethe. Kunjalo nje noThixo lo endimthandazayo uyazazi zonke izidingo zam. Yile nto ndiye ndadicide ndiye kuba mandihlale phantsi. Kodwa uthi uYesu namhlanje ewe uzazithetha zonke. Kunjalo nje uzazithetha ibe zizo kungashiyeki nenye ngasemva. Umxelele zonke ezi zinto zisemagxeni akho. Kodwa eyona nto ibalulekileyo apha emthandazweni, ewe ngoku uyakwazi ukuthandaza. Kunjalo nje sewunawo mhlambi namaqhinga okuthetha ezi zinto umele uzithethe. Mhlambi ngoku awusafuna uyibeka ngendlela ethile. Mhlambi uzayikhumsha nokuyikhumsha ngelinye ixesha. Kodwa ube usathetha laa nto ingaphaa ezantsi entliziyweni kuwe. Kodwa uthi uYesu uyakwazi ukuyenza loo nto. Kodwa eyona nto ibalulekileyo apha emthandazweni ungayeki ukuthandaza. Ngoba sithi bawumnguni xa sisengxakini okanye mhlambi into endiyiqaphelayo apha xa usengxakini oyena mntu ozawubalekela kuye kuqala ngumhlobo wakho. Oyena mntu oyaziyo into yokuba le nto mhlawumbi noba andincedakali kangakanani kodwa oyena mntu endimela ndiya kuye ndimela ndiya kumhlobo wam. Ngoko eyibeka nje le nto uYesu okanye eyibeka le nto uYesu ingangathi uveza nokuba ekuqaleni njengoba xa usengxakini balekela kumhlobo wakho kodwa ingangathi uveza nendawo ethi uThixo uzungalibali naye ukuba ungumhlobo wakho.
Ngoba kuyenzeka bawungoni ukuba uyahamba uyonqonqoza kwindawo ongaziwayo kuyo, unganqonqoza liphume ilanga liphinde litshone. Into enaski kwenzekele qha kukwenzakala kwakho, ngoba aba bantu bangaphakathi endlwini abakwazi. Bantwana abahle bakaThixo babone into yokuba babafowunele noba kungamapolisa ukuba umntu unomkhonekati apha ngaphakathi endlini, awukhuphe awujongise ngakweli cala lakho, ngoba awaziwa kule ndawo. Bantwana abahle bakaThixo, kodwa xa ubalekele kumhlobo wakho sele sithi akafuni kodwa uyaqhubeka umane unqonqoza, noba uzawuvula sithi uyadlika andiyithandi le nto uyenzayo, kodwa ngenxa yokuba uyayazi into yokuba lo mntu usemnyango ngumhlobo wam, enjalo nje akazusuka kula mnyango ndingamnikanga le nto ndimnika yona. Bantwana abahle bakaThixo, uzawude alivule icango. Bantwana abahle bakaThixo, ngoko ithi le nto, bantwana abahle bakaThixo, uzowazi kwizinto zonke ozawuxakeka kuzo, uThixo ukwanguye umhlobo wakho. Ngoko uzulahleke ulahleke, bantwana abahle bakaThixo, kodwa uzobaleke uphinde ucinge into yokuba ekugqibeleni lakutshona ilanga ndizawubaleka ndiye kule ndawo ndaziwa kuyo. uThixo ungumhlobo wakho. Ngoko umhlobo wakho noba ungadika uthini okanye noba ningangavani mhlawumbe emini, kodwa xa kutshona ilanga kuyanyanzeleka, xa yebona into yokuba awunayo enye indawo ozawuya kuyo, kuyanyanzeleka ngenxa yokuba wena uyazibonakalisa into yokuba uzingisile, ayikho enye into ozawubalekela kuyo. Mhlawumbe omnye umntu udathethe nothetha, bantwana abahle bakaThixo, ucinga ndizaya kubani xa ndingazanga kuwe, aqhubeke nenoki yakhe emnyango athi umhlobo, ngenxa yokuyayazi ngumhlobo wam lo, avule. Ngoku uthi uThixo ungalibali into yokuba mna nawe singabahlobo. Ndim indawo yakho yokubalekela. Xa uxakekile uzubalekele kuThixo. Ingxaki ke bawumnguni uzawuthi unokha ebusuku, ukuyeka kwakho uzawucinga lo mntu ungaphakathi into yokuba ujikile, kunjalo nje uncamile, kodwa eyona nto embangela lo mntu angeniswe phakathi kungenxa yokuba akayekanga umqonqoza. Ngoko ubuyacela kuThixo, sukuyeka ukucela kuThixo, ngoba umhlobo wakho uThixo uzawuthi akuvulela. Phaya ekugqibeleni xa iphelayo, xa nina ningalunganga ninje, nikwazi ukubapha abantwana benu izinto ezilungileyo, kobekela phi kuyihlo osemazulwini. Bantwana abahle bakaThixo, thina singabahlobo bawumnguni, sisazana sinjalo, siyayazi into yokuba abahlobo bayakwazi ukujingelana, kunjalo nje abahlobo bayakwazi nokuncathana, kodwa ebusuku umhlobo xa umqonqoza uzawuthi akuvulele nokuba ucinga iyelenqe, kodwa ngenxa yokuba niyazana okanye kukhona ukuthandana apha kuni, umntu uzawude akuvulele. Xa abantu esingabo esibabi sinjalo sikwazi ukumenzela inceba umntu esimthandayo, kobekela phi kuThixo. Thina asilunganga bawumnguni, thina asilunganga, kodwa ekungalungini kwethu siyakwazi ukubenzela abantu noba kukancikane, nokuba kungamaxesha athile. Kwelinye ixesha uthi hayi kudala ndikwenzela le nto, siyakwazi ukubenzela abanye abantu izinto ezilungileyo, kobekela phi kuThixo olungileyo. Singabahlobo abahananisayo thina singabahlobo othi ndincuma kunye nawe kuba undijongile ndawuguquka, ndisathethi loo nto, kunjalo nje ndithetha okubi ngawe bawumnguni, kodwa uThixo ongumhlobo wokunene yena uyayeka uhlala engumhlobo. Xa ukwazi umvulela umhlobo wakho lo ongamthandisisi incam, kodwa kuba nisazana umvulele, kobekela phi kuThixo umhlobo wenyaniso.
Ngangathi uThixo namhlanje kwizinto zonke uma uzazi uzuyazi mna nawe singabahlobo bantwana bahle bakaThixo ngoko ekuxakekeni kwethu singalibali into yokuba thina sinomhlobo ekukwenguThixo. Kunjalo nje ekungayekini ukucela uThixo ekuzingiseni kwethu athi amaXhosa bawumnguni umzingisi akanashwa bantwana bahle bakaThixo ngoko thina asazi into yokuba sizawuphendulwa nini kodwa kwethu okwangoku njengoba sisazi into yokuba kuthethwa njani noThixo singayeki uthetha noThixo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen. Ingathi kungcono bawe ukuphoqwa ngabantu abalapha emhlabeni. Ewe tata. Ingathi kungcono ukuphoqwa ngabantu abalapha ecaleni kunokuphoqwa nguThixo. Tata. Ngoba lo mhlobo nalo mhlobo ngumzekeliso womuntu noThixo wakhe. Tata. Xa uThixo ke ngoku eza kuthi usiya kuye uyokucela asuke yena athi sukundikhathaza tata. ngoba akhona amaxesha uThixo akuxelele into ozokuhamba uyipholisa Nkosi yami. ngoba ukhe waphoqa omnye umama uYesu esiza kuye wathi kubana andinokuthatha isonka esi sabantwana bam ndisinike izinja kodwa lo mama wagqitha ngapha kwezo ziphoqo. Mhlawumbi nawe ubona uThixo ingangathi ukuphoqile awukwazi nokuyibamba lento ishushu uThixo esisigaqa
akuxelele sona uThixo uhamba usipholisa pha endleleni, kodwa ekuxelele njalo eso sigaqa esithi sondikhathaza mna thina okanye mna nabantu bam sihleli kamnandi apha bana bedinga sikwi-comfort zone yethu ngoku. Umhlawumbi wena uncame konke, wancama ubomi bakho, uhambe ebusuku uxela lo mhlobo lona esiya kumhlobo wakhe, kodwa xa ufika emnyango akuphoqa uThixo angakuniki le nto ubusiza uyazi ukuthi uza kunika yona. Akuphoqa uThixo umhlawumbi uqalekise nezinto ngoba uThixo lona ukuphoxile xa lokudinga uphethe isigaqa sakho, kodwa umhlawumbi sowufuna eso sigaqa sakho ukujika naso. Sizokuxelela namhlanje ungayeki ukuthandaza uphoxeke unjalo usithi akho ikwanguye noThixo ngoba uThixo uyaphoxana wena bakubedinga, kodwa sizokuxelela namhlanje ekuphoxekeni kwakho nguThixo ungayeki ukuthandaza wena bakubedinga. Umhlawumbi ekungaphangeliyo kwabantwana bakho sizokuxelela ungayeki ukuthandaza, ekunxileni komlingani wakho sizokuxelela ungayeki ukuthandaza, esitressini sakho ku-depression yakho sizokuxelela ukuthi ungayeki uThixo. Sowufuna babekubedinga ublema noThixo umhlawumbi kwizinto ezikwehleleyo, ubuphi Thixo kusenzeka lena ebomini bam, ubuphi Thixo ndingqwelekeka kube kunje ebomini bam. Babekubedinga uthi bana uThixo undiphoxile undishiye ndisiswayibana bana bakubedinga, kodwa sizokuxelela namhlanje ungayeki ukuthandaza. Awo ingangathi apha ebomini uzawubethwa ngecango ebusweni kube kusithiwa awufanelekanga into yokuba ungene apha, kodwa namhlanje sibonisa into yokuba ukuba uphoxeka msinya, ukuba wena xa kuthethiwe uyaqhubeka uhlale phantsi, mhlawumbi le nto ibingakufanelanga kakade ngoba ihlabathi eli ayisilive lenkenenkene. Bantwana bahle bakathi ilishwa lelokuba ubuhlungu ngezinto ezenzekayo ebomini bethu sizabuva. Bantwana bahle bakaThixo, ukungalungi kwehlabathi kuzawuhlaba kabuhlungu enhlizweni. Bantwana bahle bakaThixo, loo nto iza kwenzeka, kodwa into uba uyinqwenela ngenene nangenyaniso, ukuba le ngxaki okuyo ufuna ukuphuma kuyo ngenene nangenyaniso, ithi le nto esiyivayo namhlanje uzawuphoxeka. Kunjalo nje uzawuphoxwa kwindawo obuzithembile, kodwa ukuze uphume kufuneka wena umane uvuthulula usiya ngaphambili. Bantwana bahle bakaThixo, ukuba uthi ngexesha lokuqala lokuqhutyekiswa kwakho uhlale phantsi, mhlawumbi le nto ubusithi ikufanele ayikufanelanga loo nto ngoba wena unayo into yokuhlala phantsi. Bantwana bahle bakaThixo, abantu abahlala phantsi bashiyeka kweza ndawo bahleli kuzo, kodwa abantu ezilungayo izinto zabo ngabantu abawuwa namhlanje baphinde bavuke bavuthulule baye ngaphambili. Namhlanje uThixo okanye uYesu ngokwakhe uzosixelela into yokuba ihlabathi likhohlakele, kodwa ekukhohlakeleni kwehlabathi sesingayeki ukuthandaza uThixo. Bawo la madoda ayisekuthinjweni ekuthinjweni kwawo ayehlele thandaza. La madoda ayesekuthinjweni kwawo ayesithi engenalo ithemba lokuthi bantwana bahle bedinga aza kuphuma pha ekuthinjweni, kodwa oDanyeli babesithi xa bethandaza basuke bavula ifestire bajonge eYerusalem apho basuka khona bantwana bahle bedinga. Uthi nangoku bephetheke kakubi ngentsimbi yokuqala bedinga, kodwa ngentsimbi yesithathu bazokuhlala esiguqweni bajonge eYerusalem. Bana bahle bedinga aphume umhlawumbi nge3:10 bana bahle bedinga ahambe okubukela bana bahle bedinga abantakwabo bephetheke kabuhlungu bana bahle bedinga, kodwa ngentsimbi yesithandathu uzophinda abe phayana uDanyeli ejonge eYerusalem bana bahle bedinga ngoba uyayazi
engayazi ukuthi ekuzikiseni Ah, kwakhe Nkosi yami. bangathi badinga nangoku sebefakwa emlilweni bangathi badinga bahleli abantwana bakaThixo bangathi badinga badumisa noThixo Ah, Nkosi yami. abaphoxayo bangathi badinga ongabaphenduliyo bathi nangoku umkani noba mhlawumbi akasiphendulanga Ewe, uThixo bawo. noba uqhubekekile uThixo wasiphoxa phambi kwamehlo wakho kodwa thina asizukuqubuda emehlweni wakho Ah, Nkosi yami. asizukubusa thina noba uThixo lona angasiphoxa phambi kwakho bangathi badinga wavela uThixo walivula uqango bangathi badinga wasuka umlilo bangathi badinga ububaselwe abo bazalwane watshisa ababasi aba umhlawumbi nawe uzibona engangathi ubaselwe kuba uThixo ingangathi ukuphoxile bangathi badinga kodwa likhona ixesha bangathi badinga umlilo lona intolo ezi ebezijongiswe Ewe, kuwe bawo. zisuke zijonge kubo ngoba bangathi badinga xa igqibile uThixo ukuphoxisa ngawe bangathi badinga uyakulungisa okanye uyalivula uqango akunike lento uyifunayo khangela noDaniel bangathi badinga xa ehleli nengonyama afike bangathi badinga ukumkani phela ngonaphakade Phela ngonaphakade, ukumkani ukumkani. bangathi badinga akamqumbela lo mntu bangathi badinga ebemfakapha ngokubana uThixo ebengangathi umphoxile ngoba siyakhona amaxesha sifakwe emingadini yenkonyama becinga ubana uThixo uhlekisa ngathi kanti uThixo ikhona into afuna ukuyiveza umqambi ukumkani ebengaziyazi ukuthi uThixo uyakwazi ukumhlalisa umuntu nengonyama kodwa ubone ekuphoxakaleni koDaniel wabona ukuthi uThixo uyakwazi ukuthi azivale zilambile ingonyama azivale umlomo zingabi ne-appetite yokuthi umuntu kaThixo kodwa ngifuna ucela ukuthi ungayeki ukuthandaza bawo. Ibaliselwa ke ngubhuti Siyanda pha into yoba ngelaa xesha labo bedla ngokuthi mhlawumbi umntu xa ezama ukukhangela intokazi uthi kwakukho into ekuthiwa sistena umntu ahambe ayokucela le nto ayicelayo ajikiswe Ewe, Nkosi yami. nothi into yokuba akuvisiswana nale nto ayithethayo ngamanye amathuba Kodwa kusho ubu-serious bayo. kuvunyelwana kancakasana nale nto ayithethayo kodwa ajikiswe ngabomi. Hey, Nkosi yami. Ndiyazi ke mhlawumbi noba kweli lethu ixesha ngenxa yokuba siqhele i-microwave kunjalo nje siqhele ne-instant porridge siqhele mhlawumbi no-Uber Eats bawo ngoko umonde awusekho mhlawumbi kodwa uthi le nto yayikwazi nokuthatha unyaka kumane kusithiwa buya ngomso okanye buya kule veki izayo bantwana bahle bakaThixo kodwa xa beyincokola xa semhlawumbi kuvunyelwene ke into yokuba hayi kulungile kungaqhutyekwa xa beseyincokola kuthiwa hayi kwangokya wawufika kuqala ndandivumelana nawe kule nto uyithethayo kunjalo nje kwakungangathi singaqala ngala mzuzu kodwa ngenxa yokuba ndibazi abantu abafana nani into yokuba bayathanda ukudlala ngabantu kwakunyanzelekile into yokuba ndikujonge into yokuba uqiniseke kangakanani bantwana bahle bakaThixo yinto eye yabangela ngamanye amathuba into yokuba abafana abaninzi bangakhawulezi ukuncama apha endleleni ngoba umntu ufunde into yokuba uhayi wasekuqaleni mhlawumbi akafani noba nguhayi wasekugqibeleni bantwana bahle bakaThixo lingavala ucango namhlanje bawumnguni kunjalo nje mhlawumbi abanye abantu bafumene kwa umsebenzi kwindawo ebekudala eaplayela kuyo kodwa mhlawumbi ule oko ebesebenzisa la CV enye bantwana bahle bakaThixo kodwa ngemane ezama ngokuqiniseka kwakhe mhlawumbi abanye kude kwaqhelwa igama lakhe bantwana bahle bakaThixo yade
le nto i-application le yakhe bantwana bahle bakathixo yathathwa yajongwa ngenxa yokuba kude kwaqheleka igama lakhe bantwana bahle bakathixo ngoba umzingisi akanashwa bantwana bahle bakathixo mhlawumbi ayisukuba bawumnguni awufanelekanga into yokuba mawumfumane lo msebenzi mhlawumbi abaqeshi abakwazi ubiza igama lakho okanye bayaqala kwawubona igama lakho ngoko abantu izinto abangaziqhelanga bawumnguni bayathanda bazibeke ecaleni xa beqala ukuzibona kodwa ekuhambeni kwexesha bantwana bahle bakathixo ubeva into yokuba ingangathi ubani okanye umvebuze into yokuba le nto ibizwa kanjani ngoba kudala emane ibona bantwana bahle bakathixo ngoko sukunqaba phambi kwamehlo kathixo bantwana bahle bakathixo ngoku sizawusebenzisa indlela thina izinto esizibona ngayo kodwa uthixo yena weza indlela ayenza ngayo kodwa namhlanje sizokuveza into ethi mhlawumbi unqabile emehlweni kathixo ayisikubi into yokuba ulityelwe bawumnguni kukho neetshomi zethu esazigqibela kudala umntu umkhumbule okanye uzibone xa uphambi kwakhe into yokuba kudala ndimkhumbula umhlobo wam kodwa ngenxa yokuba bekuqhawuke uqhagamishelwano wade wamlibala bantwana bahle bakathixo uva umntu esithi wandilahla ubani kodwa bayeka ukuthetha bantwana bahle bakathixo loo nto ayithi bayeka ukuvana bantwana bahle bakathixo ngoko kusenokwenzeka into yokuba ucinga wena wehlukana nothixo kanti uqhawule uqhagamishelwano lwakho kwakunye nothixo mhlawumbi ngomane uncokola mani nothixo kulapho uzawukuva into yokuba uthixo ingangathi imithandazo yam uyayiphendula okanye uthixo ingangathi siyavana le nto esiyithethayo ngoba wena umane uqhubeka usigqolo thixo kaloku ndingulo ebethetha laa nto thixo kaloku izolo bendilapha nanamhlanje ndisekwalapha nangomso ufike thixo kaloku bantwana bahle bakathixo ithi loo nto nakulo msebenzi owukhangelayo kophinde uvuke kusasa mani uphinde uyonqonqoza futhi mhlawumbi kuzawuvuleka ngexesha ngokuba umzingisi bazalwane bam abathandwa inkosi akanasha zingisa ekukhangeleni ukukhululeka kwesapho lakho wenu zingisa ekukhangeleni inkululeko yakho singisa ekukhangeleni ukuphuma lentlupheko kuyo bantwana bahle bakathixo ngokuthixo uyammamela umntu ozingisayo emthandazweni uthixo wethu uyasithanda bazalwane uthixo wethu ungumhlobo wethu ngoko ke xa singayeki ukuthetha naye uyasiva uthixo lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama bubaleke makasikelele uthixo elizwi ukufunda nokushunyelwa ngoyesu kristu ngoku naphakade amen
bawo Masinikele bawo. bawo pamba sinikele bawo bendingapha eKimberley ngolosine bawo Molweni Kimberley. bendingapha eKimberley ntoni meters perepere eliholo besikolo phaa eKimberley. Ya i-diverse ke landa uba. Kakhulu bawo uPikoko ubuye sethetha isiSuthu bawo. Oh, Pikoko. Ubuye sethetha isiSuthu bemane sithi nayi noko intwanana yesiSuthu bawo ndiyakwazi uthi good morning ngeSuthu, ndiyakwazi uthi good night ngeSuthu. Ubuye ke sithi phofu ngosiphayana uthi mandimboleke isiSuthu sami ndiqomba andisoze ndikuboleke isiSuthu sami. Kodwa baba ngokusipha eKimberley kulosine ndibona abantu Thursday in black eqotyeke no his no in his shoes okanye in her shoes yonke laa nto ibipha kodwa ibi-gender swim yonke loo nto. Ubone amadoda enxibe izitileto neeloko iqamba hayi madoda ndawusolo ndiyibamba apha ku-black mna ku-Thursday in black. Kodwa ebekhona amadoda mani bawo bukhona bawo mani ubuya ubona ukuthi yindoda kodwa nami ngazinxiba ezizitileto hayi kodwa yindoda. Upikoko. Hayi bomoya uPikoko noma ngayinxiba le lokho yakhe. Abazalwane udlaliwe ngabazalwane bami uyibona indoda inoqhongo abaqinileyo ubondini uqhongo wendoda. Zinikele. Hayi bani udlaliwe ngamadoda phayana. Basinikele mani. Baba hayi mani basinikele uba ukanikeli mani ubukele sicela ucofe usubscribe. Ukubana ke subscribe sicela ucofe ulike. Uba uyayithanda ke le nkqubo ungaske uyisharele ku-platform zonke ofumaneka kuzo. Xa ulike xa usubscribe ke ungayicofa la notification bell kwenzela ukuthi ikukhumbuze icawe yabantu abangacawiyo iyaqhubekeka ngentsimbi yesihlanu exeshwa ngomzalwane wakabonani. Ngamanye ke amathuba uyakumane umbhaqa ehamba nami kwiindawo ke esihamba kuzo, kwiindawo esisebenza kuzo, eziteksini, ezibhasini napha kulaa ndawo kutyiwa ke oomayimayi kanje. So ayikho indawo engenayo umayimayi wayo bawo. Kunapho kutyiwa khona inyama ngabantu abathanda inyama. Uchaza ukuthi icawe yabantu abangacawi iyafumaneka apha ku-YouTube. Bawo ukona umayimayi we-vegetarian. Bawo kuba ke apho kutyiwa khona amahlamvu. Kuba ke bawo amahlamvu ndingawengeyona ndiyixabise because andiyobhokhwe ncam bawo. Anditsho uba bazibhokhwe Uzotsha. mna ndithetha ngam mna bazotsha bawo ndingamthanda ugeme mna bawo. So khona ngomayimayi. Okay bawo andinodibana ke neento zilihlaza bawo. Hayi bawo. Okay dad. Ndiyakancinci kuzo kodwa kakhulu kwala xa. Masivale ke. Bawo ingabi khona wena umayimayi dada ndimazi. Hayi ke bawo mhlawumbi ubufuna ndikhupha. Bawo masithandaze yisewe Nkosi yethu enguYesu Kristu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Sicela ke Thixo wethu olungileyo unikeze amandla abo befuna ukutyhafa, unikeze Thixo wethu umonde aba bebephelelwa ngumonde. Thixo wethu olungileyo uqinise Thixo wethu amadolo aba bebefuna ukutyhafa, kwenzela ukuthi bayazi ukuthi Thixo onamandla amakhulu ekuzingiseni, ekuthandazeni kwabo impendulo ziyabuya ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Alaba bafufele Nkosi yethu uthando nobudlelwane bomoya oyingcwele bungaphumla phethu kwethu sonke namakhaya ethu onke ngoKristu Nkosi yethu. Amen. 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 Amen.
ukuba ubuyile ecaweni le cawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena mntu ebesiyenzele yena le cawa ukuba ke ukuyitho le cawa siyenzele wena ukuba ke ulungiselela ubuye esikolweni umuntu wesikolo ecawa nawe siyenzele wena icawa yabantu abangacawiyo iyabuya kule veki zayo masibulele kumuntu wonke osibukeleyo sibulele kumuntu wonke oye wasimamela kwade kwaleli thuba Besawuphinda sidibane ke kule veki zayo icawa yabantu abangacawiyo bendingusihle Bonani umqhubi wale nkonzo ndingahambi ndedwa ndihamba nalo mzalwane wakwaMnguni le icawa yabantu abangagacawiyo ningalibali ukuthaza ukuthi ikhona zayo papa yini mqulunqa Yo, Papa, you, Papa, 2, 3. Papa.